әрекетсіздікте бақыт жоқ. Қам-қарекетсіздік еңбекке қарағанда көбірек қажытады. Жұмысы жоқтықтан өткен жанға батар ештеңе жоқ. Ештеңе істемеуден ащы азап жоқ. Жалқаулар қашанда бірдеңе істемек болып жүреді. Жалқау адам кез келген істі қиындатады. Адам жаратылысы солай, бір жұмысқа кірісу арқылы екіншісінен дем алады. Демалыс – қарекеттерді ауыстыру. Өзімшілді өзінен басқа ешкім көзге ілмейді. Махаббат телескоппен, күншілдік микроскоппен қарайды. Қызғаншақтығай, күлмен көмілген шоқсың ау. Қайтсен бұдан да байы түсер екем деген, бай алтын тонға оранса да, қиға қонған қоңыздай көрінбек. Адам ас пісіруді үйренгеннен бері, табиғаты тілегеннен екі есе көп ішіп жеп келеді. Саран қашанда кедей, құмартудың мақсатымен шегін біл.